Na, oras nang I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! Kasabagong aga, didara pluson ako, tangan niya ako may niton. Baka nakapantalon ako kay jeans. Jeans ang apod kayo ni. Maong, nakamaong ako eh. Kanya ko, may niton. Ano kangunya na hapon. Pagluwas kong Hello? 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 Hello, mic test. Hello? Onder po kita. Onder kita. Hello. Pagluwas ko ngunya may meeting akong alauna. Pagkatapos pag alas 2, ay nga niya ako nagdadalo. O yan na, makusog na po ang uran. Bata so para nakapark sa auto ko sa medyo hababa na lugar. Kadakul tanang taga DCGB ko yan na empleyado may auto. Adi? Kadakul tanang may auto digdi sa DCGB pala. Buda sa ibang kataning tang mga neighbors. Pataday ko pwedeng taraban sa... Good morning, Sir Henry! Ay nga na ako, good morning! Dito na sa nako, Kuya Nemi, sa Kurukarinyo, Kuya Nemi. Batan sa kuyang buo, natanawan sa kuyang puso. Pagbabayang ka unong, madaliw na kumakuha, makuha. Madal pa no kaya, ako talaga, friendly man talaga ako yan. Maski magkakaito. Friendly man talaga ako. Kaya nga nipigdududahan ako, nakadakol ko da ang chicks. Kaya, ako, ang katotohanan tabi, bako totoo, friendly man sana po ako. Dakulon akong mga friend na girls. Uto nga ning, so, uyan ko yan so Bicol for Delights. Si Tess na Rivera, si Miss Rivera. Rivera ang apelyido ka. Barka daon kung kaito kang nasa college kami. Dakul akong friend talagang mga girls. Pero ang totoo lang, ang naging girlfriend ko, saro man sana, si Mrs. man sana. Solamente tabi, si Mrs. Kung may tumindog dyan na ako ngayon naging girlfriend mo, ninigaran ko tabi, anday ka nang magturutindog dyan, taninigaran ta ka. Nata may bilensya ka. Kumusta sa tuyang hapon? Damerian. Merendal ano makusog na suran problema naman ini bata alas 4 may pinangakuan ako maray paday ko pinangakuan sa alas 4 bala man ko ta siya maghatod kay duman sa dudumano ako de gari malain ko yan ni mampait ko yan ni bata si boy wara si boy sus kong boy ini wala, matalo si Boy. Boy, ano daw si Boy ngunya na parte, ano? Bugod ako si Boy, yaong pa dyan. Alright, sige po. Mga tugang, ano daan mga bagay-bagay na day nalilingawan kan sa tuyang mga aki? Maski kita, ikang nagdadangog mo niyan. Ikatabi na nagdadangog mo niyan. Anong mga bagay-bagay ang tinuro sa imo kan sa imong magurang na hanggan ngunyan daradara mo asin da imo yan nalilingawan? Sige daw, takita bagang mga aki kung ano kuya nemen nagimatan ta hali sa mga magurang ta daradara ta iyan hanggan ngunyan na mga panahon anon kamong nagdanangog ngunyan ano tabi ikang nagdanangog ngunyan pwede kang magapod sa kuyang cellphone 0928-777-5548. Ano ang daimo nalilingawan na tinuro sa imo kan magurang mo? O ginibo sa imo kan magurang mo? Kasi, kung ano mga tugang ang naukudanta sa parenta, iyan tabi ang usually, daita basta-basta iyan nalilingawan. Ako nga ni Kuya Nemi, so aki ko, pigpasururat ka na sa college pa, pigpasururat. Diyan kaya sa harong, pag may minatuktok dyan na minahagad ki kung ano, sitawan ko tulos. So kaya ko sanang itao. Ito pa lang, pig-obserbahan ako kan aki ko. Nailing ko nang nakasurat duman sa iya na kuha na sa iya na
Gadipig pasurat chat about the family. Yan. Kung sabihon, mga tugang, may mga bagay-bagay na dai basta-basta iyan nalilingawan kan akita. Number one, ano databi yan? Sabi digdi, 10 things that our sons or daughters, mga databi, mga tugang, will be, ano yan? Ano nga na iso English? Alat ko na, siguradong ko na mo na so English nga nita. Magkasupugon man, alat ko na ha. Hanapon ko sa pagkatutol kang English. Hanapon ko sa pagkatutol kang English. Madali lang ta. Ano yan, madali lang ha. Tapasigurong ko sa hayan na nga niya. Pasigurong ko sa pagka-English ta. Bata, nata daw ta naguluyan na akong ngunyan. Sabi, sinin sa kuya ni Renen. Sinin sa kuya ni Renen. Ang, ano yan, sanay lang ha. Ito. Hayan na nga nito. So, iba, alat ko na. Ito pala, ito. Sabi, unang title, 10 childhood memories that will stay in your kid's heart forever. Yan. 10 childhood memories that will stay in your kid's heart forever. Kung ano, di ba? Mga bagay-bagay tabi na natandaan na yaon mga tugang sa puso kan sa tuyang mga aki hanggang sa sinda nagdadakula. Number 1, the sound of your voice. Busis nga yan ni Papa ito. The sound of your voice. Nadagog ko nga sa kwarto mi nga may boses. Sabi kan aki, kang inon ko nga so ilaw na pundo. Sabi kan teacher, have you heard, class, a voice? Can you describe the voice of your mother? Yes nga niya, ma'am. Sabi ka na, ma'am, I cannot describe it anymore. Because, last night, I heard a voice, sabi niya. Kansunits ko nga so ilaw mi, napundo sa boses. Sabi kan teacher, bad. Pero, usually, anong voice iyan? The voice, or the sound of your voice. Your voices that tabi na pagiging, your natural voice, the voice of the mother, the voice of the father, mga tugang will never be forgotten by your kids. Ika, Jerome, maski sumaing kang lugar, natatandaan mang boses ni mama mo? Di ba? Kaya importante mga tugang ang komunikasyon nin tao sa lambang saro. I mean, ang komunikasyon mga tugang kang parent sa iyang akita. Itong boses na ito, dain nalilingawan kan aki hanggang sa sinda magdakula. Amen? Di ba? Regardless na tabi ko ng bosesan, boses na dagit, boses na maugma, boses nin pagkanta, or any voice, the tone mga tugang of mother's or father's voice. Naramdaman ko lamang ko yan ni Miso. Yung ano ito tungkol sa boses, may sarong version ka ito. Ngaya class, naka-experience ka muna naglinog. Uminitaso ka mo kansaro. Yes, ma'am. Sain mo ngayon na mati ang sulinog? Sa harong mi ngayon, ma'am. Sa harong nin. Pero ngayon, ma'am, napundo. Nata ngayon, oy. Camping switch on ko ngayon, ma'am, so ilaw mi sa kwarto. Number 2. Ito, ha? Extreme. Ang problema, taday ko kuya ni may nababasa ang surat ko. Ito. Excitement of seeing new places.
Ang mga aki daa, mga tugang pagsaraday pa, they are excited kung anong lugar na dinarahan mo sa inda. Ngayon nini, maduman ngaya kita sa Obelisk, Kaligaspi. Sa inyan, mami, sa Obelisk, dumang kami ni daddy mo, nagdi-date kan mga nakaaging panahon. Actually, dumang kami ni papa mo, nagkaminuotan. Nagduman, excited so akin, nahihiling. Iyo pala ito ang klasikang lugar na duman mga tugang na in love an sa iyang parent. Ngayon, Nonoy, sa ito ngayang Domingo, maduman niya kita sa Kalayukay. Mano kita, mami? Hay ng Kalayukay. Sa Santo Domingo, Noy. Dumang kita sa Salukot. Sa Salukot, mano. Dumang ika na bilog. Nakaraman sa na ito. Kung sabihin, those places, tabi na, ikinakaugmakan aki. Alimbawa, mga, ano nga na ito siya sa Santa Rosa? Sa Santa Rosa baga na, may mga slides, ano nga rin nga kasalbatanang ito? May mga slides, so mga, ano nga niya, sa Santa Rosa na may mga slides, nalingawan ko lamang, basta sa Santa Rosa, igo dyan mga kigari, mga games para sa mga aki, may mga rides, di ba? Igo dyan. Hindi mo niyang kung operational pa, guro na ko yan ano? Yan, dinaramon aki mo dyan, may Enchanted, yan, Enchanted Kingdom. Yan. Pag dinara mo dang aki mo dyan, yan ang mga lugar, mga tugang na dai niya basta-basta malilingawan. Excitement of seeing new places. Habang nagbirakula, istorya yan, dinarangaya kami ni mama, kanako sa daypa, duman sa Disney. Duman ngaya sa Puon Kan Mayon. Dinangaya kami ni mama nga duman niya sa Makabasan, kan kami nga sa Raday pa. Mga eksperyensya na nasishare kan aki habang sina nagdadakula. Number next, sabi digdi, dahil ko talaga kuya ni nababasa ang sinurat. Dahil ko nababasa ang sinurat ko talaga. Pagkasupugo naman. That day, that day, full of surprises. Yan. Ito na ang mga tugang na aldaw na sinurpres sa mon aki mo, dain niya iyan malilingawan. Tabi, amigong Jerbailon, nagdumang kapalan migo sa Enchanted Kingdom. Yan, amigo. The day full of surprises. Sinurpresa mo na, aki mo, nahali ka nga sa konsay na lugar. Dahil ka nagpaaram, bigla mong inuli. Ta-birthday niya, bigla mong inuli. So, makahulugan, pinaka-importanting aldaw kan aki mo. Kaya baga, naramdaman si Jesse Robredo so nagadan, nata nag-uli siya, nata siya mga tugang from Cebu, nagpirit siyang maguli na magsakay sa sarong eroplano, pasiring sa Naga. Kasi, gusto niyang surpresaon so aki niya Kuya Nemi na birthday kang aldaw na ito. Look at that. Ilingon mo pa sarong klase nin, pagkamuot nin magurang sa sayang aki. Iba ko sa istorya ka ito, nagbita si Robredo, secretary kang DILG. Nagpirit na maguli, ta gusto niyang makasabay sa aki niya, ta birthday kang aldaw na ito. Look at that. So mga nasa abroad, biglang minauli ta, gusto niyang makasabay an sayang agom, akan sayang aki. Actually, pag nag-uli ka Kuya ni may haling abroad, so ako mo ang gusto mong makasabay. Pero, that's natural. Importante mga tugang ang surprise sa tuyang mga aki. Yan, di ba? May konektado digdi ini, sabi digdi, moment filled of laughter.
Ako kuya ni, kung gusto kong maggarakak, iapon ko sa aki kong dawa, maraka mo no. Yan ang istorya. Mag-iristoryahan na kami kaangkan. So, ara mo nga niya ako, noy. Si mami mo lang ang naging girlfriend ko. Sabi kan so aki kong ikadawa, take mo daddy. So, sabi ni mama, tangapon kan mga aki sa parent ko kuya ni mama. Ako man lola. Sabi ni mama, dakol na nagduman sa ibang mga girl. Nanagang maram eh. Those are things na importante na kitang mga magurang nagangarak nga kan lamang kita kan sa tuyang mga aki. Hanggan niyan mga tugang sa magururang sinda, mag-aragom yan, dain nalilingawan. Pero ikang nagdanangog mo niya na parent, nagibo mo daw iyan na igwa ka mong conversation na maugma, na nag-uurulo ka mo kan sa endong na aki. Dagi, bang ibutang ka, ba? Tamuyaw. Ika nga yang lilinti ka, nag-uli ka na naman na buyong na, uminuli ka pa sa nasaagang buyong kata. Day mo na ako pag midbidong na ama mo, ha? Oh. Otro si mana ko yan, Nemi. Umabot naman sa aki. Susultero. Buyong? Sabi ka na, ano na? Ayos nga, bro. Ayos nga. Sa kabaga, moments filled with laughter. Those are things nan mga aki. Buda kitang mga magurang that moment that will be treasured forever. Habang nabubuhay kita sinda habang nagdadakula sa bagay na ini. Di ba? Ano pa? Ay, ugaring, hindi ko aram kung pwede. Pero sabi kan writer ko yan, the first time they see the ocean. Ako talaga kahit sa totoo lang. Kami ba, naka-star kami sa Bulod. Halik ha Bulod, ang distansya mi duman sa dagat ko yan, siguro mga 5-6 na kilometro. Tampi na karani sa muyang dagat, duman sa barangay Kirapi. Yan, yun naman so tugang ka nama ko. Sunod na harani sa mo, duman sa Pandan, may sa barangay Pandan, igo duman kipig apod na Luok, may dagat duman na kay Star Manso, ina ko, sulola mi. Nagduduman talaga kami kuya Nemi sa lugar na ito. Day min natatagal, day kayo magkarigos. Excitement sa kan mga akida sa first time nilang nahiling ang dagat. Kaya yan kuya Nemi na ang bitis mo titamaan kisisi. Ano aram mo ang sisi? Aram nindo ang sisi. Jerome, aram mo Jerome ang sisi? Sisi aram mo ang sisi. So anong English daw ka na di? Angel, ano English angel kang sisi? So sisi ba ka sa dagat? Ano English daw kaya? Ano yan? Basta sisi. Matarumon yan, pag natungtungan moan, busian sa imong bitis. Pero ang bisaw na busi ang bitis ko dyan. Pag ako nakakatungtong ka iyan, ano? Blame? Gapunta ka dyan, Angel na. Ano sabi? Suratan daw digdio. Ano nga na? Garapig ko tikang kita ni Shirley. Doon ako eh. Garapig karawang kita ni Shirley. Sisi? Blame? Salbatan ng Shirley ini. Oh. Sisi ito. Blame pala. Nawara sa isip ko kuya Neme basta ay gaman akong aram Sese. Midbindol si Sese. Salbatan ng gayo. Matibayon mag-volleyball baga. Si Sese. Pero ang paborito ko duman na midbin mo Jerome si Sese. So basketball player, volleyball player, UST. Rolling Tiger, Sese. Na, matibayon man siya. Kalaban-laban siya ni singan ito si Juanso Morena sa nanahalangkaw, singan ito, salbatanang ito si Valdez. Alay sa Valdez. Rondina Sisi. Yan.
Pero ang pinakagusto kong ilingon sa enda si Gandler. Oh, dahil nindo si Gandler. Ika Kuya Nemi, midmin mo si Gandler, Kuya Nemi. Di man mga babae, di man ka nararam si Gandler. Salo na si, no? Ano na tabi kaya? Oh, another one. Ito ha, dawan nindo ini. Spending time with their grandparents. Kita dang mga magurang, kung may mga akit na kamo dyan na saradit pa, pabayaan nindo na magduman sa iyang mga lolo, mga lola, pabayaan nindo na duman magkaturog. Kaya ning mga akit ko kuya ni Mikan saraday pa yan, halos gusto na mag-irestar duman sa arong kang ina ko. Duman na nag-aragang kikaraturog, o sige, kaharatod mi duman, sige duman ang karaturog kayan sa arong kang, kansin na saraday pa, day nindo na lilingawan ito. Kaya kanyaon sinda duman sa harong naramama, kami man ni Macy's, enjoy man kami pag uli mi sa harong. Magayunon man. Giri feeling mo kamo sa nang duwa sa paraiso. Giri, magayunon. Duman man sa nakamong duwa, mga tugang sa paraiso. Let your child or your sons or daughter that have spend their time to their grandparents. Ako kay, ikaw kuya ni may makaapo ka na. Igwa ka na, pa. Pareho pa lang kita, di. Si may makuapo na. Si Cha Salumi, may makuapo na gayon, no? Gano'n pa man si Cha Salumi ki makuapo gayon. Wala pa si Cha Salumi. Naghalat ba? Naghalat si Cha Salumi buday. Cho Randy ki, kuhan ki, makuapo, iyo. Hisampi ka halat ni, hisampi ka kauron, ano na ngaya? Di ba? Kaya databi, iyan na mga aki na yan, tugutan ta na magduruman, habang sina mga aki pa, magduruman sa harong kan sa endang mga grandparents. Duman baga kuya ni nagponso joke na hapo doon so aki kang lolo. Lolo, nonoy, marinoy. Ay, lolo, bakit po lolo? May tanong ako sa iyo anak. Yes, lolo. Anong problema ni lolo? Ara mo yan, Jerome na joke na. Jerome, ara mo yan, noy. Hiyapot baga kang lolo. Ano ang problema ni lolo? Anong gigibukan aki? Ano ang problema ni lolo? Di ba? Another one. Ito. A smell of favorite foods or meals. Iyan na parong na iyan, nalinuto kan ina, kan ama. Ang parong kaiyan, kung anong paborito ninda, dahil ninda nalilingawanan. Bata may mga tao ba, Kuya Nemi, na pag bago magkaon, piparong, nakailing ka kaya? Bago magkaon, ang gigibo niya, piparong niya ang pagkaon. Natatabig ba parong, pigsa-satisfy ninda, kung anong uwinot nindang parong na naparong, nalinuto sa arong ninda. Gari uning mato ako, Kuya Nemi, pagkasurusultero, maski kay ribang girlfriend niya, pag may pagkaon, so, piparong, rirani sa pagkaon, dungo niya, duman sa pagkaon, masiram nga ini. Pero pag dahil niya kurso na, dali lakaw-lakawan sana. Now, the smell of favorite meals or food. Ano pa? Staying special time with your sons, with your child. Yung mga, ano mga special day kanaki na dapat unparent yaon dyan. An ibang mga magurang dagkakarilingawan yan kita busy sa satuyang trabaho. Busy kita sa satuyang hanap buhay, busy kita sa pagtrabaho, maski kita lingaw ta mga tugang ang special na aldaw kan sa tuyang mga aki. Maugma daw sinda kaya. Ano mga special? Birthday. Graduation kan aki ta. Maski may honor o dai, si surpresan Kuya Nemi. Surpresaon mo ang aki mo.
Allow yourself to be surprised by you. Allow. Ano nga nito? Surprise sound mo aki mo. Allow. Let your child be surprised by you. Galing iba ko man sa yung original yan na term na. Duman ang kay Pope Francis. Pero, ilingon mo, nag-birthday so aki mo, nag-graduate so aki mo, elementary, high school, college, sinurpresa mo, dai malilingawan ang kanaki mo, Kuya Nemi. So aki mo, may special, kung ano, na kung saan nagduman, sinurpresa mong binisita. Dahil ninda malilingawan yan. Di ba? On the the joy of quiet moments. Inigari, mapagal ipagpaliwanag ini Kuya Names. The joy of quiet moments. Garuday ko may paliw. Ano daw yung sabi yung kayo na ang kaugmahan ninsarong silensyo na pagkakataon. Kamu nang bala kayan, tabi. Kamu nang bala ka na nagdadangog. Kamu nang bala kayan. Iba man ini. Ang paborito ko si J. Magalansa. Abaw ka ito? Lego ito paborito si J. Magalansa. Mas gusto ko si Gandler. Yes. Si, ano nga rin niya? Vanny Gandler. Mas gusto ko ito. Halabaw ng tabay. Buda maputiyon na di. Ako talaga na-mesmerize ako sa mga girl na maputiyon. Doon ako, ano yan, pero may siya gari nakapulbo. Okay. Good afternoon, Hen. Sea urchin. Ang sea urchin po, bako man sisi. Ang sea urchin, so, tayong. Bako yung Kuya Nems? Tayong. Ano ang tayong? So, kari baga, so mga pag natungtungan mo, matusok ka, tayong anapod ka ito sa muya. Sea urchin. Alright. Hey, nata daw iyan ng mga volleyball player, tan mga kilikili, mga maputiyon. Ay, sus, kamo man daw na common sense. Common sense baga. Pag volleyball player ka, siyempre, number one ka, mapag ang kilikili, kukuskuso ng mga numero 10 na, ano yan, na, ano po ka ito? So, pampaputi baga, ano nga po kaan? O numero 10, numero 20, numero 30 na papel diliha. So, ano po kaan? So, pipigay apply dyan na para kuminisaan. Ano nga nang apod kaan, Kuya, ni minasalbatanang an? So, para magputa ang kilikili, astringent o astringent o hindi ko aram sa tamang pronunciation. Tao yan baga si Rosana Roses? Si Rosana Roses baga? Bago da iyan mag-shooting kang pelikula niyang Patikim ng Pinya, sulubot niya, kinuskusan daki, Kuya Nemi, numero 30 na astringent para pumution. Taduman dama, ipapailing sulubot niya na nakatalikod siya. Oh. Ang kisiring man po ka ng kilikili. Ang mga bado baga kan mga volleyball player, kwan siya, uning sleeveless, di ba? Di ba pwede na bako sleeveless, tadadaploson yan. Ako, volleyball player ako kan ako college, hanggang ako high school. Varsity ako sa volleyball ka ito. Kami ka ito, ang tamaniwang ako ka ito talaga, ang uniform so, otobagang so, luwas ang abot sa iksan ang luang, so nyata, anto lang ko ito, luwason ligdi sa may ang gigibo ko, minatishirt akong puti, sisuon ko ito na, garo, ano nga na po ka, checkered, so ano po ka? So, jersey, sisuon ko yan. Kaya lang, Kuya Nemi, maluya ang fan sa volleyball.
mas dakol ang fan sa basketball. Kami kaya ito nag-entrams kami. Nagbabalibol ako ka ito. Di ang parahiling mi na girls. Duman sa volleyball ka, ako lagsuriyaw pati. Yato na yung man akong hilig kaya. Tapos nga niya ako kita digdi pa de. Remate kita, wala lamang kitang naghihiling sa volleyball tadigdi. Totoo lang, exciting man ang pagiging volleyball player. Kaya, more or less, aram ko po ang ground, ang rules sa volleyball. Doon na to kung may mga changes ngunyan. Nata po, sir, pag napkin, nata nakarabot ang ururong taligdi, oh. Injel, nata nakarabot ka taligdi ni... Nata, dahil pailing. So advertisement, kung paano pagbugtak, isus ba na? Common sense man na. Alangan man, i-demonstrate iyan dyan na. Gusto ko kaan maging cameraman. Gapong ko na si Angel na sarawayo na babae na. Ang sisidan, English, barnacles. Barnacles. Baka sal ang pronunciation ta kaini. Sisi, barnacles. Sige daw. I-double check ta daw ang sa tuyang pag-pronounce. Barnacles. Yeah. Barnacles. Yada tabi. Yan talaga Yung pala ng pagkuhan kayan. Barnacles. Tama ba? Iyo barnacles. Ayan. Tarog pala. Iyo talaga. Parang nga ka ng bagay. Di mo siguro ng pag-pronounce kaan. Pasensya na po ta. First time kong pakabasa. Basta, kumbaga, if you are basta, permi ko ining pigkuhan pigtuturo ka ito. Maski sa news ko yan, o sa ano man na bagay. When in doubt, consult an experts. Kung dahil kang makonsultahan, dahil mo pag-ibon, dahil mo iyan ipagluwas, dahil mo nga inasabutan. Diba? So, when in doubt, consult an expert. Ano dahil niya? Ay, man, kinagluwas na audio. Pangyayari sa... Ay, nanago mo. Kaya gwa kinagluwas, may lang hata. Adal mo lang. Para man kinagluwas na audio ko yan. Basta yun. Yun natabi ang English kang sisi. Talaga ha? Iling mo na ba? Kung nakakod lamang kitang ngunyan ko yan, may kidagdag na kaaraman. Yun natabi yan ang English ka yan na term na yan. Tangani na masabutan tata. Ngani na, mas maray na po na dahil kita na ignorante. Di ba? Barnacles. Barnacles. Yan. Barnacles. Barnacles. Yan. Say it again. Barnacles. Say it again. Barnacles. Alright. O sige. Ang mga helang kangatay, arog mga tugang kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, and cirrhosis, mga helang po ang nadara kan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago asin tanganing mo mangatay kay puan po nasabayan ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para salud asin proteksyong kang atay. Ini po may silimarin na hali sa herb. Natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon sa oral daw na pag-inom kang Liver Aid pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man wara, mahilig man uminom o dae, mas marhay po na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay ang Liver Aid Silimarin Capsule. Mababakal po sa mga panginot na butika o drugstores nationwide. Alright, sige. Magbabalik po kami sa mahiwagang tanog. Makalipas lang kan mga patalasan. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado!
Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Diyan Trinidad, tindog uwas, serbisyong dyan kita. Si Trinidad, siya matanos, siya makatao pa asin mahigos. Pagdabata, ang banwaan kang uwas, kaya madyan nga magsarabay kita. Tindog uwas at ikurahaw ta, para ang dikulom ay magliwanag na. Handang iangat, banuang ginikanan, si Diyan Trinidad, sasabayan kita. Si Diyan Trinidad, pwedeng pwede siya. Sa uwas, Diyan Trinidad. Mayong tusok-tusok. Sa Tabangkan, Vitamin B kan Farex. As in proper diet and exercise. Far-excited ang mga kamot. Far-excited maglagari. Parex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya, sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good! And what did mommy give you? Planex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI Course
courses offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Mula kalidad ng gamot at vitamins ng Unilab at RightMed hanggang pampaganda ng UL Skin Sciences, alagang Unilab yan. Mo baby pinky on, mo baby pinky on, mo baby ni BM Henry. Pinky on, mo baby pinky on, mo baby Rahi Barajo di si GB. Ang mga otod na lagon ni may oras pa man. Baka malingwan ko yan ni Mia. Si Sedjan sa nung para kape. Sabi digdi sa sakuyang may pinurward sa kuyang amiga. Sweet beverages and coffee increase chances of a stroke. Pag-una mo ngayon, sisay ang para kape ako, nagkakape ako. Pag ano ko sabihin ko yan, Amy, pag nasobrahan ka man sana, dahil man na pag uminom ka, iyon na, dapat kita, too much coffee, soda, may raise your risk of stroke. Kasi, naginom kita, mga tugang, ki kape, bibumbanta ki paingurago na asukar. Diyan ka po magkakaigwa ki problema. Diba? Diyan ka po magkakaigwa ki problema, mga tugang ang importante po, ang ano man na bagay in moderation. Pero in contrast, sabi digdi, sodas and fruit juices are loaded with sugar. Totoo man talaga. Yan baga na mga, ang pag sinabing soda, duman kaya sa Europe, ang abot kan soda, maski sa US, kan kami nakaabot naman, ang abot kan soft drink. Bako soft drinks abot ko yan ni soda. 1 glass of soda. Soft drinks yan. Tabi, pingura ko ang asukar kaan. Buta pag nagparahilig ka kisoda, aba nakakapaluya da yan sa tuya na tulang. Lalo na mga tugang ang mga juice, mata ining jasmine na iniyo. Bata ako, mahilig man talaga ako magbasa kan sa mga nutrients baga Kuya Nemi. Pag ako mahilig ako ka na, may piginom akong drinks na ang pagkakaon ko, gusto ko siya pag-inom mo, nakakawara kiso lang sa baga sa kinaon mo. Pika para malisan siguro ko ni Jasmine. Ang pagkakaon ko, mako ako ito na. May burubit-bit akong saro ka itong salit baga. Salit sa nanakuhan, salit na drinks. Sabi sa ako ni Jasmine, halangkaw niya cancer and sugar. Di binasa ko, iyo mananggad ko. Iyo mananggad ko yan, Amy. Salbatana. Nga ko ika-MJ, di magprain ng gusto drinks, Ayaw nga. Tapos sabi sa ako ni Jasmine, yun nga siya napigin ng mga sir, lang kawagan ang sugar. Pinasa ko, yung mananggad ko yan, Amy. Pangyari sa maabaka. Dahil na ba nabintahan dyan si Kwan? Dahil na nabintahan si Kwan. Pero sabi, anything mga tugang na sobra. Tan sabi digdi, too much coffee. Yan. Fruit juices are loaded with sugar, and health experts advise against consuming them in excess. Bako man sobrahon. Sige, uralo ka na sa nang inom ki soft drinks, inom ki kape.
A new study has now found that regular consumption of these drinks can increase your risk of stroke. Saka mga, kasi po, sobrang hamis. Yan. Sa totoo lang ako, sa kuya ang mga tugang, bawal ang kape. Binawalan ako magkape. Kan doktor, si Dr. Jing. Bako ba nangyayari dahil ka pwede? Basta, paminsan-minsan sila nga, ya. Ano ka si Father Momoy Bagang Borromeo? Si Father Momoy Baga, nag-healer. Doon na ni Father Momoy ang tulako. Ay, nga yan, noy. Kwan nga yan, noy. Hyper, ano yung term niyang ginamit? Nagkapi ka nga yan, no? Nagkaparakapi ka na naman nga yan, no? Naku, Padre Dae, nagkapi ka. At ang naku, Padre Dae, ata nagkakapi ka, noy. Napipil ko, nagkakapi ka. Si Padre Baga, naaraman niya. Diyo, pagtukaw ko duman sa, kataning ko si Manay Helman na sagin. Ano nga sinabi ni Padre? Nga ako, nagkape na ako. Bako nga nagkape? Nga ako iyo. Take mo. Dapat brewed coffee. Yan. Kaya gusto ko mag-tourist tambay dyan sa mga may brewed coffee. Pero dito sa nako yan, Imi. Di ako nagagamit ka sukar. Gusto ko sa mapait. Yan. Brewed coffee. Yan. Pero ano man na sobra, mga tugang. Pero mauna sa option ta. Too much coffee, soda with may rise your risk of a stroke, but tea may lower it. Yan. So tea, yung tea, databi, nakakatuwang para bumaba. Yan. Kung sabihon, instead of too much coffee, ang sarang option ta po is drinking tea. Yan, di ba? Arog palanda iyang kaiyan. Alright, now. Okay. Iyo tabi iyan, mga tugang-an. Kaya, di kita makasobranin kape. Wala kaya ka mo. Pero kung Jim's Coffee gayon, pwede, okay man anta. Ikaw tabi ang marahay sa satuyang salod. Pero kung halimbawa man, mga tugang, gusto mo nang mapruta, anything na pigakaunta, minaagi yan dyan, Kuya Nemi, sa nag-agi man dyan sa tuya tabi na liver. May solusyon kita dyan. Di ba? May solusyon. Sabi ni Father Jerry Lagata, mas masiram nga ang tinutong na bagas. Ay, nay ko, Father Jerry. Dahil mo nangal ako, Padre Kan, maistoryahan, 101% true, Father Jerry, amigo. Ako, nagdakula ako sa bulod, ang samuyang pigistaran, 4 na kilometro, hali sa bulod, pasiring sa sentro. Madugi unon, dalan yan, bako ang tinampo, dalan. Dahil man kami, kahit ito baga uso ang midming kape, so blend something. Pambira kami kaan makanamit. Ang gigibo kang inami, nagtututong kibagas, Father Jerry. Pakatutong kibagas, iyo, papakalad ka doon na ito. Bubugtakan ki dit na asin, kumbako, dit na asin, dit na gatas, okay, dit na gatas, dit na asukar, so kahit to brown sugar kami. Pag nakahiling kami kay sugar na puti, nga relason kami kaan, ang apod mi kaya sa bulod, refinado. Igwa ka nga pag nakahiling kami kay refinado ang apod mi, nga relason kaming mga taga-bulod. Tatod nga ni kami duman sa pulang asukar. Ano English pa lang ka ito pag abot mi sa Banwa? Brown sugar. Ang bikol mi sa bulod, pulang asukar. Itong pigahalo may duman sa blend forte rice. Di ba? Kaya sa kuyang ina, matibayon minagibo kaya na tinutong na bagas, iyong pigigibo ming kape. Father Jerry, iyan bigyan. Kung pag naubos na ito, ay wala na. Pag naubos na ito, ang alternative, lakad bulan. Bago kami magkarigos duman sa bubon,
Mapakaladkad na so ama ako kilakad bulan tayo man ang pigiinom niya pagkaaga-aga bago magduman sa lati, bago magduman sa kabasan, sa rice field. Mapakaladkad niyang lakad bulan. So sobra papaiton mi man sa baso. Bago magkarigo sa bubon, bago mag-ireskwela. Kabos na pagkaon sa bulod. Ang day ko sa nadumana na mita na pag... Kaya sa bulod ko yan, pag igong sardinas, ngaralason kami. Nakulo na gulay. Salbata na pag may minasaod nga ni so ina ko duman sa barangay, may 5 kilometro ng distance. Dara-dara, sardinas pabalik. Mga paborito, kaming magtulog. Ang nag-aragaman kami kan sardinas, ibang-iba. Masira mong pati ang sabaw. Tapos ang maluto, so ang kulor baga, so ang kulor brown, ito. Ang apon, mapula. Ang parong, maanghol. Pero kami kitong saraday pa, muyahon kang parong kang kuya nimi. Hay nangin niya kumama subagas na may parong. Natangenoy, gusto kang parong ka ito. Ang ngarang kang bagas nga. Inabot man, Jerome, nga. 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 Ay, inabot mo ito, Edwin. So nga. So NGA na bagas. Na maanghol. Sa kabaga. Yung bagas. Mga ralasong kami kaang ito sa bulo. Ito pala ko yan ka nakaabot ako digdi sa sentro. Ito pala ng pagkaon, kang pobre. Salbatan na nga ako. Ito pala, kaya pala pagpapakaon kami kayo ito. Ito pala ng pagkaon, kang pobre. Salbatan ang pangyari sa maabaka. Pag-una ko, pang mayaman naman ito. Ito pala, kami duman sa bulol. Kaya pala kami nagkakaon ka ito na maanghol na bagas, na NGA, buda sardinas. Ang sardinas ka ito, inapod ko kuya nimi, ang brand, atami. Hindi ko may atami pa ngunyan. Atami. Buda suligo baga na ublong. Na. Ang sabaw kaan, pigarag, masira mo no. Alright, istoryaman sana po. Istoryaman sana. Ang sakit ng atay, ang mga helang kang atay, araw kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, sa cirrhosis, mga helang po na darakan sobrang paginom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago, tanganing maugmang atay, kay puan po mga tugang nasabayan po nin protection Liver Aid. Liver Aid Silimarin Capsule, ang Liver Aid Silimarin Capsule para salud asin proteksyon kang atay. Ini po may Silimarin na halin sa herb, natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liver Aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa wala na pag-inom kang Liver Aid, mga tugang pwedeng mapugulan o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man wara, mahilig man uminom o day, mas maray pong isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para dahing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mababakal po mga tugang sa mga drugstores nationwide. Thank you! Tudi sa GB, susunod na. Kasabay po si Edwin Peralta. Talagang tuwang-tuwa ka pa sa pagligo sa alulod, ha? Umuwi ka ng bata ka at maligo? Maghugas ka ng maigi, ha? Galing ka ba sa bukid,